song mung no chung go we khulai na Nini nga har mung go chung salsa shogi na Nini shumai rong no chung ithang narin na yak bayang romun bak sakhe hanchani phan ban bak sakhe hansa khorang ti shanai hansa ya pri shelai nai tung salama o himnai hansa khe Bubagrani lama o hansani coba o Bubagrani lama o Hai ni hai oro jaga candidate in Pirna Bagwi ani ব্যক্তিগত chini lukurno hambaya faru te chini Bubagrani bo hambaya faru ano tras khaimani te ano barjaro mani Bagwi lukuro ang 5 বছর o am sayo samung tangman no maximum no khusi ungkha khatongkha thangnai jebabe chung margin ro boni chai tabo margin kobang rokonai tani ke thangnai pro poila chung jorabo malia kami kami am sai thung jaga guri malia o 5 বছর ang chini 20 kila bagmani joto edisibilation am sai prai 140 paratong 140 ta paratong chini am sayo Yang emon para kri je ang sok maya joto para ne ang sok ha joto para ne borok no ang sini la ha hani bangwe am chani lukurok bo haine anote bo khap furjak bai ko ha jetu sini laijak tong laijak ma laijak joto kami o sok jak hani bangwe ani advantage bin kha je teiwaisa tabuk ma mani ya gulo ang lukurok ni nawo thangmani bagwe ani bo subida angkha nge public ni bu jonogon ni bu haino subida angkha jehetu borok ano kaham kisini jak ani tongmung samung mani behavior borok bu kaham kisini jak ang bu chini jak hani bangoi tabo lay positive Bubagrani hambaya faru haine hai ano sujog ropi mani bagwi